Oba dis elra Maun, waut opp siene Sied wia, waut kunn dee doonen? Woo haud dee disen Jung soo beeinflusst? Wan wie läsen dan, wan wie bekaunt sent met de Kjennichsbieekja, wua aul de Jeschichten oppjeschräwen sent von de Kjennichs, daut es interessaunt, wäa dise Bieekja een bät kjanen deit. Ieeschte un tweede Chronika, ieeschte un tweede Kjennichs, ieeschte un tweede Samuel, woo sikj daut emma soo ea no äwareen läsen deit. Dan sach ekj daut dee Maun wia Kjennich en sien Voda siene Städ, un dee deed waut däm Harn schlajcht jefoll. Eemol un nochmol un eemol un nochmol kjemt daut äwa däl, un hee deed waut däm Harn schlajcht jefoll. Un hia soo rät daut, en tweede Chronika, rät daut von disen jungen Jung, waut hia Kjennich wort, dis Joas. Dee wort Kjennich, un siene Elren un Grootvodasch, daut wieren aules gottloose Menschen. Dee hauden aula gottloos jehaundelt. Un nu wort dis junga Jung hia Kjennich, un daut wia nich bloos een Vefäl. Gott haud et jeplont, daut hee wudd Kjennich woaren. Un daut es sea interessaunt, sea väl von to lieren, waut hee deed. Wie wellen mol de ieeschte säwen Varsch äwagonen. En tweede Chronika, Kapitel 24, sajcht daut soo steit: Un Joas wia 7 Joa oolt, aus hee Kjennich wort, un rejieed 40 Joa en Jerusalem. Siene Mutta heet Sibja un staumd ut Beersheba. Un Joas deed waut däm Harn jefoll, soo lang aus de Priesta Jojada läwd. Hee fried sikj twee Frues, waut Jojada fa am utjesocht haud, un haud Säns un Dajchta von an. Dan neem Joas sikj väa, däm Harn sien Hus derchtooabeiden. Hee roopt de Priesta un Leviten toop un säd to an: Got derch aule Städa von Juda un saumelt Jelt von de Israeliten von jieda Joa, daut needje aun jun Gott sien Tempel uttobätren, un spoot junt doabie. Oba de Leviten leeten sikj Tiet. Dan roopt de Kjennich däm Hoogenpriesta Jojada no sikj un säd to am: Wuarom kjikjst du doa nich no, daut de Leviten de Aufgowen von Juda un Jerusalem enbrinjen? Moses, däm Harn sien Deena, un de gaunze Jemeent haben an aunjeordent, daut see sellen von de Israeliten fa daut Vesaumlungszelt toopsaumlen, wiels de gottloose Atalja un äare Säns haben daut Gotteshus vefaulen jeloten un haben soogoa de Gowen, waut fa däm Harn sien Hus jeweit wieren, fa de Baalje Jetta vebrukt. Soo, dis Jung, ekj weet nich, woo sea jie bekaunt sent met de Jeschicht von disen Jung, oba dise Atalja, dise gottloose Fru, waut hia uk aun daut Kjennichshus rejieren deed, sajcht de Bibel, dee hauden daut Hus vefaulen loten, un Gott wia sea neiw met daut, daut dee hauden sien Hus hia gaunz vefaulen loten, un de Almosen, waut doa toop kjeemen aun de Kjoakj, dee hauden dee sindlich vebrocht, fa de Aufgotts vebrocht. Dise Fru, dise Atalja, dee haud aul een grooten Klompen von ut dän Kjennichsstaum loten doot moaken, wäajen dee wull nich, daut von dee Menschen, waut Gott jeplont haud, rejieren sullen, sonda Menschen, aus von dee uk sent, dee wullen nich han, daut dee, waut doa aun de Rejierunk sent, dee sullen soo rejieren, daut Gott mucht de Ea doavon kjrieen. Un daut wia, waut dise Fru jedonen haud. Dee haud aules aufjeschauft. Dee haud soo gottloos aus et jinkj, haud hee jehaundelt. Un ekj mott erstaunen, wan jie bekaunt sent met disen Jung, dee wia 7 Joa oolt. Un dise Atalja, dee haud jeplont, dee haud aul een Deel von de Kjennichsstaum dootjemoakt een Dach. Un dis kjliena Jung, ekj weet nich, woo oolt dee wia, oba hia sajcht daut, dee wia 7 Joa oolt, aus dee to Kjennich jewält wort. Woo schauft daut? Waut kaun een 7 Joa Jung aunwäa doonen? 7 Joa Jung, eensje Kjoakjen, wan de Prädjasch wälen doonen, dan traft daut irjentwäm, wua wie nich met envestonen sent, dan wiesen dee disen Jung. Un daut es, wan wie no dit gonen, daut es fa de vondoagsche Tiet sea onbiblisch, wäajens Paulus un Petrus, wan dee no de Prädjasch schriewen, dee schriewen no de Eltestasch, no de oppjewossne Christen, dee haben Veauntwuatunk fa de Kjoakj. Oba daut es waut eensje doonen. Un dis 7 Joa Jung, waut kaun dee fa Entscheidungen moaken? Oba moakj jie daut, wan wie hia läsen doonen, dee rejieed 40 Joa, dee deed groote Dinja doonen, waut daut kosten deed, dee deed dee oppfiksen, waut aun de Grunt jeschekjt wia, daut wort oppjefikst aun Gott sien Tempel. Soo, dan sajcht daut, soo lang aus de Priesta Jojada läwen deed. Daut wia een oola Maun, dee wort 130 Joa oolt, aus dee storf. Soo lang, sajcht daut, deed dis junga Jung fa däm Harn rajcht daut Launt rejieren. Ea aus dee doot wia, weet jie, waut dis Jung dan deed? Soo lang aus Jojada läwd, rejieed hee daut Launt. 40 Joa. Wan wie mol een Blaut wieda gonen, wan wie noch eemol een poa Varschen läsen, hia sent mea Informationen von disen Jung, daut wie daut bäta toopfoten kjennen. Dee deed goode Dinja. Dee fikst dän Tempel opp. Oba ekj jleew nich, daut hee daut aula haud, daut hee enseenen kunn, waut jedonen sull. Oba dis elra Maun, waut opp siene Sied wia, dee haud mea erfoaren. Dee haud daut aul jeseenen, woo een Launt aun de Grunt jinkj, woo een Launt met daut nich bloos, wan de Leidasch orrajchte Entscheidungen muaken, daut gaunze Launt, daut kjeem unja däm Fluch. Daut haud hee, dis oola Maun, aul aula jeseenen. Un von doa, wan wie enne Bibel nenkjikjen, doa haft kjeena Uasoak von däm Harn auftoirren, wäajens wie haben jenuach Jeschichten enne Bibel, waut Menschen von Gott wajchdreien deeden. Un daut es toom Erstaunen. Wan wie opp eene Städ läsen, wie uk von een junga Kjennich, waut daut Gotteshus haft, de Aufjettarie rutjebroaken, rutjeriemt, un dan waut daut kost, un dan sajcht daut opp eene aundre Städ, dee wieren doa aul von dän Kjennich Salomo. Wie weeten, Salomo haud uk een, wia uk soona aus dit, dee haud een gooden Aunfank, nich? Salomo, dee kjeem äwen ver däm Harn un dee fruach Gott nich no lang Läwen, dee fruach Gott nich no rikj woaren aun daut Kjennichstum. Dän stunt daut huach aun, daut Volkj, Gott sien Volkj, daut Volkj Israel, rajcht to rejieren. Un aus een Gott jeef dän Chance, un dee säd: "Laj mie väa, waut du west. Bäd, waut emma aun die Hoat to froagen", säd Gott to Salomo. Un daut goode Dinkj von Salomo, Salomo, dän steit daut to boaj, waut saul Gott sien grootet Volkj, woo woa ekj daut kjennen rajcht leiden? Un daut wia dän bloos soo aum Hoat, daut hee wudd rajchte Dinja doonen. Un Gott, dee säajend dän soo sea, dee haud nirjent Kjennich doone Dinja jedonen aus dit, oba wie weeten, waut daut Enj von Salomo wia. De Klompes Frues, waut hee haud, dee veleiden dän, un dee kjeem soo wiet, dee deed de framde Velkja, dee haud framde Frues aum Hus nenjekjräajen, dee deeden Santos aunbäden, aule Sorten schlajchte Dinja. Salomo funk uk aun auntobäden. See, dit veleid am bloos. Oba dit es een Jung, waut soo radikal, soo besonda omjewoagen haud. Von däm, waut wie hia nu läsen doonen. Wie woaren dän 17. derch dän 18. bat 19. läsen, hia soo aun dänselwjen Kapitel. Een Blaut omwenj. Daut sajcht, nodäm aus Jojada jestorwen wia, kjeemen de väaschte Mana von Juda un veieeden däm Kjennich, un von doa aun leet hee sikj von an beroden, un daut fieed doatoo, daut de Lied von Juda opphieeden, aun däm Harn sien Tempel to gonen, om äare Vodasch äaren Gott to veieren, un deenden de Asera un Jettabilda. Dan kjeem Gott sien Oaja äwa Juda un Jerusalem wäajen dise Schult. De Har schekjt an oba Profeeten, om an to woarnen un trigj to roopen no am, oba see horchten nich no dee. Dis Jung, dee kjeem, de ieeschte Mana kjeem, de ieeschte Mana kjeem von aundasch, un dee säd, dee veieeden dän Kjennich. Dee säden, woo goot hee jewast wia. Aus Jojada jestorwen wia, kjeemen groote Mana no disen Maun, waut doa von sea junk Kjennich wia, toom erstaunen, waut hee aun Gott sien Tempel aules jeschauft haud, waut gottloose Menschen doa hauden vebrukt woaren loten, vekjäwlen loten Gott sien Hus. Dis Jung, dee sach daut aun, dee recht daut opp, daut wia toom erstaunen. Oba dan kjeemen de Menschen von aundasch, groote Lied, dee veieeden am. Ekj weet nich, waut dee aules jesajcht haben. Oba dee wieren meist, see säden: "Du best goot, du hast goot jedonen, du hast 40 Joa, du kjemst aus een junga Bengel aun. Ekj erstaun, waut du jedonen hast." Un de Bibel sajcht, un dee kjeemen gaunz auf, dee deeden wada Aufjetta aunbäden. Soo, dee wia gaunz wajchjekomen von dit. Daut gaunze Volkj, daut ieed däm Harn nich mea. Dee hauden een Klompen Dinja, Aufgotts, waut see nu wada deeden deenen. Un de Menschen jinjen nich fa Gottes Ea mea no dän Tempel. Dise Dinja deeden dee. Woosoo? Waut jinkj aun? Woosoo? Wan dee 40 Joa däm Harn siene Jäajenwoat jeseenen haud, waut jinkj aun, daut nu met eemol, nu passieet hia waut, nu dreit hee auf von Gott? Woosoo? Waut sent june Jedanken? Hinja 40 Joa haud hee aul soo waut jelieet haben, nich? Oba hee kjeem aus een junga Jung aun un, jleew ekj, goot jeseenen, goot jelieet, waut sent de Foljen von däm Harn nich horchen. Un nu go ekj een Oam wajch, un nu lat daut hia schmock aun dise Sied to gonen, un dee dreit bloos om, un nu wia daut ut fa däm Harn Läwen. Weet jie, ekj jleew, dis Jung, dee wia onerfoaren, dee haud nich selfst aun sien ieejnet Hoat eene Entscheidunk jemoakt. Un mie erstaunt, waut de Priesta Jojada deed. Waut kunn dee doonen? Woo haud hee disen Jung soo beeinflussen? Daut es waut vondoag fält. Daut ekj hia nu gaunz kort von een Jung, wua ekj hia, dee wia mie sea mootich jewast met daut Christenläwen. Un dee haud jesajcht, hee wia meed von daut Christenläwen. Hee haud noch kjeen Scheenet jeseenen aun daut Christenläwen. Un vondoag fälen soone Menschen aus dis Priesta Jojada. Vondoag fälen dise Menschen, waut ons, waut gonen, wie nämen ons junge Christen unja de Oarms un sajen dee: "Weetst, wan die dit passieet, wan die daut passieet, wan die daut soo lat met daut Christenläwen, helt nuscht aun." Daut es nich, daut daut nich deit. Dan motst du deepa growen, dan motst du hecha fleajen, dan motst du no mea Wota sieekjen. Daut schauft nich, daut du die dan dee Stool satst un sajchst, daut haft nuscht aunjehoolen. Doa es kjeen Maun, waut wie enne Bibel finjen, waut een schlajchten Erfolg jehaut haft, waut ne Entscheidunk jemoakt haft fa Gott läwen. Soo, dis Maun, ekj weet sure, dän haft daut schmock jeloten. Un Jojada, jleew ekj, haft dän sea fein Moot toojesproaken, fa waut hee aunstonen sull. Un dee deed uk, soo lang aus dee läwd, bat dee storf. Dan wees sikj daut ut, daut dee werkjlich nich sea deep em Grunt jehaut haud, kjeenmol. Wan wie kjikjen dan, doa sent een poa Menschen, waut ekj weet enne Bibel, waut sikj vestopen deeden, dee wieren nich too ieejenkoppich toom Buße doonen, trigj no Gott komen. Eent es Hiskia un eent es de Kjennich David. Doa wia een Maun, dee säd, es dit, wan David haft Jnod jefungen ver Gott mank aule Sind, waut hee jedonen haft, dan jleew ekj uk. David funk nich Jnod, wäajen de Sind soo kjlien wia. Wäajen dee de Jnod aunwenden deed. Un wäajen dee ne Vejäwunk socht, un dee socht no Gott. Doawäajen wia daut. Oba dise Menschen, dee wieren nich too groot, toom trigj no Gott komen. Dee deeden Buße un Gott, dee erboarmd sikj äwa dee. Un David haud noch een goodet Enj toolatst. Oba wan David vondoag wudd räden, von sien Faul wudd räden, wan hee wudd vondoag kjennen stonen, David wudd sajen to ons: "Daut, waut ekj jedonen hab, dee Sind, waut ekj jedonen hab, dee es daut nich wieet, daut fa Gott läwen." Oba David sien Faul, dee wia een bät soo aus disen Jung sien Faul. David wia dis groota Jung, dis sea besondra Kjennich en Israel jeworden. Dee haud sikj uk vejäten. Un daut es interessaunt. Ekj weet nich, woo daut schaufen deit. Aus wan wie jleewen doonen, nu weet ekj, woo daut mott fa Gott läwen. Nu hab ekj daut jelieet, nu fält mie nich mea aun Gott. Wie motten lieren, ver Gott to komen, met Gott vetalen, wan wie uk eene groote List met haben, waut ons vondoag aules fält. Oba ver Gott komen un Gott froagen, aus dee well derch disen Dach met ons gonen, daut es seet met am toop gonen, daut es scheen met am toop gonen, wie wellen nie nich onen am gonen. Ekj weet mol, aus onse Kjinja kjlien wieren, kjeem een Jung no mie un säd: "Fa waut saul ekj vondoag bäden?" Ekj hab jrod fa aules jebät, waut ons fält un fa waut wie nu bäden sellen. Dan jrabbeld ekj een Stootje, waut wudd noch goot sennen. Vondoag wudd ekj sajen, saj to Gott, daut jeit scheen met die toop gonen. Nich bloos emma, wan wie eene Jebätslist met haben, eene groote List met haben, wua wie nich weeten, äwa to talen, wua aules fält. Dis Maun, dee kjeem auf von Gott. Bloos wäajen de Menschen dän lowen. Sent wie aufhenjich, daut sent wie ons lowen, daut fa onse Dinja, waut wie jedonen haben? Daut ons, jo, ekj weet, de Bibel, dee sajcht, wie sellen ons Moot toospräakjen, un de Har well haben, daut siene Kjoakj, siene Famielje, dee saul eena no dän aundren kjikjen, wua dän een bät fält to fläajen, een bät fält Moot toospräakjen, een bät to halpen, oba feet ons daut, daut ons daut feeden, daut de Menschen seenen, woo goot wie sent? Ooda hab wie eene Erfoarenheit, waut daut meent met däm Harn gonen? Vondoag sent soo väl Menschen, dee sent en eene mootje Kjoakj. Oh, dee sent en eene mootje Kjoakj. Dee sent bloos nich mootich. Dee sent en eene Kjoakj, waut an mol wudd mea Moot jäwen. Daut es uk wichtich, wie sellen Moot veuasoaken. De Bibel sajcht, wie sellen, jieda eena saul met de Gow schaufen un tru sennen, waut hee jekjräajen haft. Oba doa sent soo väl Menschen, dee sent bloos von dit aufhenjich. Woo väl sajen aundre, woo goot daut wia, ooda woo fein daut wia. Un dis Maun, dee vestunt sikj nich met dit. Daut lat soo, dee haud 40 Joa nich jeseenen, wäa hee wia. Wäa hee aun Gott siene Uagen wia. Kaun ekj nich seenen, daut wia Gott sien Plon, daut hee doa sull nenkomen. Dis Jung, weet jie, wua dee mol stunt, dis kjliena Goas? Dise Atalja, dee haud aule Menschen toopjesaumelt, waut dän Dach sullen dootjemoakt woaren, ut dän Kjennichstaum. Un doa wia dis kjliena Jung mank. Dis kjliena Jung wia doa mank. Dee sull dootjemoakt woaren. Wäajen dise gottloose Atalja, dee wull dän Kjennichstaum utroden. Dee wull nich, daut Gott siene Plons sullen aun Erfellunk gonen. Un dan es hia eene gottesferchtje Fru, dee deit disen kjlienen Jung aum Plietschen apoat leiden, aun de Schlopstow leiden, däm vestäakjen, daut dee nich dootjemoakt woat. Weet jie, wäm daut sajcht hia, wan wie daut wieda läsen, wua wie aula läsen woaren, daut dis Joas, dee deed ordren, Gott schekjt Profeeten no am un deed am woarnen, du saust trigjkomen, du saust Buße doonen, du saust opphieren met dit, du hast wada aunjefongen de Aufjettarie auntobäden. Daut gaunze Volkj haft däm Harn oppjehieet met am deenen. Un dee deeden, Gott schekjt dän Profeet, dee sull Buße doonen äwa dit. Un weet jie, waut hee deed met disen Profeet? Weet jie, wäa daut wia, dis Profeet? Daut wia däm Priesta Jojada sien Sän, waut am 40 Joa unja de Flicht jehaut haud. Dän leet hee lota dootmoaken. Dän leet hee lota dootmoaken. Wäajen dee säd, daut es nich rajcht, waut du deist, du saust trigj no Gott komen. Maun, woo kaun een Mensch soo kolt woaren, soo kort rom, blint woaren, von 40 Joa Gott sien Erfolg jeseenen han? Waut ekj jleew, waut dis Jung nich jeseenen haud, bat hia, daut wia dän Fluch un dän Unjagank. Dän haud hee kjeenmol jeseenen. Ekj kjan Menschen, dee sent en Elrenhus oppjewossen, dee hauden, Lied hauden emma aules, dee hauden Jelt un aules. Dee gonen aus rikje Junges befrieen, dee woaren Bettla aun. Wan dee jleewen, aus Gott de Welt muak, dan haud hee doa Jelttauschen, haud hee leicht voll Jelt bie an em Hus. Un daut wia bloos soo daut. Dis Jung haud nich Erfoarenheit, waut wia, oba Jojada deed een sea goodet Dinkj. De Priesta deed een goodet Dinkj fa däm Harn. Dee neem sikj disen Jung aun. Un daut es waut vondoag fält. Vondoag fälen Menschen, waut romkjikjen doonen, waut seenen, hey, dis Brooda steit läach. Un waut fält die? Äwa waut best mootloos? Äwa waut twiewelst du? Daut es et wieet, dän Wajch to gonen. Wanea hast du daut latste Mol wäm besocht, irjentwäm von de Kjoakj, un du sajchst, daut es läach aun de Moot, un met dän jespazieet? Wanea hast du daut latste Mol wäm daut Evangelium metjedeelt? Daut es veleicht aul 2 Joa nich jeworden un du sajchst: "Aha, du best sea jeistlich. Ekj jleew, du sust met dienen eejnen Selfstbetruch opphieren un aunfangen, no däm Harn to sieekjen." Offenbarung Kapitel 3 sajcht: "Dee, waut Gott nich lieden kaun, dee kaust du uk nich lieden." Un dan sajcht et, een groot Deel Dinja, waut dee jedonen haft, waut de Prädja von de Kjoakj jedonen haft. Dan sajcht et: "Ekj hab een Dinkj jäajen die. Du hast de ieeschte Leew veloaren. Du deist noch daut gaunze Rad utfoaren, soo aus du et emma deetst. Oba de Leew Gottes, dee weetst du nich mea krakjt, woo sikj dee späat un waut daut meent. Du hast nu emma bloos eene Routine." Un dan sajcht daut: "Kjikj die mol rom, von wua du best aufjekomen, dan komm wada trigj no Gott." Daut es interessaunt, daut es de goode Norecht en dit Buak. Wie kjennen trigj no Gott komen. Dis Jung, dee haud schlajchte Dinja jedonen, dän wort jewoarnt, dän wort enjeropen, hee kjemt trigj. Dee leet disen Jung dootmoaken. Dee docht doa nich mol aun, daut dän sien Voda haft mie fa 40 Joa gooden Rot jejäft, een Launt to rejieren, daut daut kunn Erfolg haben. En 2. Timotäus, woa wie een kjlien bät kjikjen, waut Paulus doa sajcht, daut es mie emma soo interessaunt, een gooden Rot, 2. Timotäus Kapitel 2, Varsch 22. Doa sajcht daut soo steit: "Go de Jugendlost ut däm Wajch un sträw no Jerajchtichkjeit, Gloowen, Leew un Fräd met dee, dee däm Harn ut een reinet Hoat aunroopen. Sieekj die dee opp, sträw no Leew, no Fräd, un sieekj die dee opp, dee däm Harn werkjlich jleichen met Gott to bläwen." Waut sent dee? Difficile, nich, dee to finjen. Oba daut es waut de Har well haben, daut dis Jung, dee wudd een aundra Kjennich, dee haud jebät, dee wull em Kjrich gonen. Dee bäd Gott, dee haud Angst. Un weet jie waut? Daut wia nich Spos toom Kjrich gonen. Dee waut doa tus bliewen deed, daut wieren Frues un Kjinja en Israel. Dee waut doa tus bleewen. Dee wisten nie nich waut von, wan äare Breeda, äare Papa wia opp dän Kjrich. Dee wisten kjeenmol waut von. Daut hee haud je soo sea väl to doonen, woo de Leida to daut Launt aunstonen deed, woo dee ver Gott stonen deed, daut haud soo grulich sea väl to sajen. Dee wisten nich, aus de Kjennich met Gott en Jemeenschoft wia, aus dee en Sind wia. Un dee stunden endlich vedoagen opp Tees un wisten nich, woo woat sikj daut romnämen. Woa ekj met eemol to hieren kjrieen, daut miene Kjinja, mien Omkje, dee sent aula dootjeschloagen opp dän Kjrich. Dee wisten nich. Waut passieed doa un soo, wua dee 40 Doag aul jewast wieren un Saul wia nich dän ieeschten Schrett to nämen, disen onbeschnädnen, gottloosen Filista entjäajen to gonen. Doa wieren dee 40 Doag aul jewast. Wäajen waut wia Saul sikj daut nich? Wäajen Saul, dee tald nich soo sea aun Gott, waut Gott jesajcht haud. Saul, dee tald aula aun siene Logik, waut opp siene Finjasch jinkj äwa to talen, aus daut schaufen wudd. Un Saul sajcht, soo, daut woat nich schaufen. De Goliat es soo jraslich, soo groot. Un dee stunt doa 40 Doag en Angst. Un dan kjemt dis kjliena Hoatsjung, waut eene kjartre Lamp haft aus de aundre, noch Wratjes von de Reif, dee haft doa een poa Benja un Schleida. Un dee kjemt von opp de Stap von mank de Schop. Un dee es doa deep met däm Harn en Jemeenschoft jewast. Un dee kjikjt nich, woo groot de Maun es. Dee kjikjt nich no daut. Dee sajcht, vondoag woat Israel, gaunz Israel enwoaren, daut Israel een Gott haft. Un Saul stunt doa un dee docht soo, Maun, de Schaund woat groot sennen, wan ekj dise Lied, disen grooten Goliat entjäajen jinkj. Un dan, aus daut dan äwa wia, dan kjeemen de Frues von tus, un ekj kaun daut vestonen, dee daunzten, dee sungen, un dee säd, Saul haft de Dusende jeschloagen, un David haft de Tieendusende jeschloagen. Un Saul haud jrods vesproaken, wäa sikj daut woagen woat, wäm eemol woat weinich jenuach flautren, om disen Goliat entjäajen gonen. Däm well ekj miene Mejal jäwen, un dee brukt nich Tax tolen aun Launt. Un Saul wia daut oba schentlich leet, daut hee soon Vesproaken haud, aus hee daut sach, woo bosich dis kjliena David dän entjäajen joach un schluach dän doot. Maun, dän kjeem sikj daut väl väa, waut hee doa vesproaken haud. Un dan kjeem de Frues no äa Deel un sajcht doano, daut fält weinich, dan woat David Kjennich woaren. Daut es daut, wan onse Logik mea talen deit aus waut Gott jesajcht haft. Soo, wie brucken daut, daut wie met däm Harn vetalen doonen un daut de Har aum Väaschien kjemt aun ons Läwen, aule Dach. Nu haft et jeräajent. Onse Junges wieren kjliene Junges, un wie hauden dee jelieet bäden, emma no Freestikj, un rand eena bloos rut: "Ey," sajcht de aundra, "wie haben noch nich jebät." "Nu haft et aul jeräajent," säd de aundra. Un wan wie eene Lust ver däm Harn brinjen, daut es goot. Aul onse Trubbels, wua wie jleewen, Gott woat sikj schieren nich met disen Zora weeten, oba dee woat. Wua wie däm Harn dän brinjen. Oba wua wie no däm Harn gonen, sajen, daut jeit scheen met die to läwen. Du saust vondoag met mie sennen. Ekj jleich daut, wan ekj die aun mien Läwen seenen kaun. Lot ons onse Uagen toomoaken, lot ons noch bäden. Herr Jesus, wie danken die, daut du soo goot best un daut du soon Gott best, aus du best. Du hast aul de Jeschichten en de Bibel noch nich to finjen, daut doa irjentwäa, wäa fa die jeläft haft, to Schaunden jeworden es. Un, Herr, wie seenen daut, daut Hiob, daut sach soo, hee wia to Schaunden jeworden, oba dee wia nich. Du hast aul de Menschen, waut derch schwoare Tieden jegonen sent, väl mea jejäft lota un jesäajent aus verhäa. Oba dee, waut doa von die wajchjinjen, dee worden to Schaunden. Un wie froagen bloos, aus dien Wuat ons wudd aunrieren un ons Moot jäwen, met die toop to gonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.